O'n i yn yr Eisteddfod, Christine, a beth wedi weledigaeth di yn bersonol falle, ac yn sicr o ran dy waith newydd y tair blynedd nes yma fel archdderwydd. Tase ti'n goffod mynegu dy ddeheuad, dy ddiniad o sut yr Eisteddfod fwrw ymlaen yn hyd-destun Cymru ar hyn o bryd? Wel, wy'n credu mewn gwirionedd bod rhaid i lawer iawn o bobl newid y ffordd maen nhw'n meddwl am y Gymru Gymraeg. Mae yna duedd i feddwl am y Gymru Gymraeg fel lle dosbarth canol, yn sicr yn y dydd, a chi'n sôn am Cymru dosbarth canol Caerdydd, neu falle chi'n sôn am y byd amaethyddol falle yn y gorllewin, neu byd amaethyddol yn y gogledd, neu beth bynnag. A meddwl am y Gymraeg fel iaith draddodiadol i'r bobl yna. Ond mae'n amser i ni newid yn meddwl ni. Hynny yw, fe ddath ffigur yr sensws, fydd wythnos llynedd yn y sensws 2011. A doedden nhw ddim yn gadarnhaol iawn. Hynny yw, byddwch chi'n ymwybodol iawn o'r sefyllfa. A'r unig ffordd yn credu gallwn ni droi'r sefyllfa o gwmpas yw trwy groesawu a chynnwys Cymru, hynny yw pobl sydd yn gallu siarad Cymraeg, ond sydd yn dod o gefndiroedd gwahanol, o gefndiroedd ieithyddol gwahanol. Hynny yw pobl sydd wedi penderfynu eu bod nhw am siarad Cymraeg ac wedi mynd ati i ddysgu'r Gymraeg eu hunain. Mae angen i ni dynnu'r bobl i mewn beth bynnag gallwn ni wneud i groesawu y dysgwyr yma, y bobl yma sydd wedi cyfleidio'r Gymraeg am eu bod nhw am eu siarad ti. Nid y bobl sydd wedi cael y Gymraeg o'r cryd yn unig. Mae'n rhaid i ni gynnwys y bobl yma yn rhan o'r weledigaeth. Mae'n rhaid i ni croesawu nhw i faes yr Eisteddfod. Mae'n rhaid i ni groesawu nhw hefyd i fewn i bob math o sefydliadau eraill gan gynnwys yr orsedd.